Akuti audio yomwe awamangira Honorable Kamlepo Kaluwa imene jayo siyawo sadapange ndiwo takulandirani ku Malawian Cameras YouTube channel. Ngati simupanga subscribe, pangani subscribe, share, like and comment. Honorable George Chaponda adapita lero kummawa kuno ku polisi ya Kulumbatsi komwe adakaona Kamlepo Kaluwa, koma akuti atawapatsa moni adaona abe kuti Kamlepo Kaluwa sali osangalala komanso ndi okhumudwa kwambiri ndi zomwe zikuwachitikira komanso ndi zomwe zawachitikira. Anyway, George Chaponda alongosola kuti akuti Honorable Kamlepo Kaluwa adakatengedwa usiku, ndipo apolisi mene amafika ku nyumba kwawoko akuti anafika ma violence kwambiri komanso amakhala ngati mna akamanga wakuba wina wake. Komanso adalongosolapo za mmene awatreatira, akuti awapanga treat ngati kuti munthu wina wake kuti waba criminal wina wakenso, kuchoka ku Blantyre upita nawo ku Lilongwe, komano munjira mosemo ali chimangidwire ndi unyolo, pa chizungu amati cuffed. Izo ndi zimene zawalongosoledwa kuchoka pakamwa pa George Chaponda atabwerako kukaona Honorable Kamlepo Kaluwa. Komanso nkhani ina yomwe ayilongosola ndi yakuti akuti even audio imene iwowo awamangira nayoyo, audio imamveka ija tikuidziwanso kale, akuti audio ija siyawo ndipo iwo sanapange audio imene ijayo. Nde guys, tinakamba kale dzuloso kuti sometimes ma audio awawa anyway ena anamvetsetsa, ena amapanga be ataki, komano guys izizi ndi zimene zikumakhalira masiku ano. Audio ija akuyikana akuti siwo. Nde guys, thank you so much ifeyo team kunyadirani komano update ndi imene iyi. Sitikudziwa kuti kusogolo kuno chingachitika nchani, tingodikiraso kuti ziyenda bwanji pa nkhani ya malamulo, apititsana ku court akagamulana bwanji, muli mosemo tikupasani update. Koma pakadali pano Kamlepo Kaluwa ndi okhudzidwa ndi treatment imene apatsidwa, ndi okhudzidwa ndi mmene anakatengera kwawo, ndi okhudzidwa ndi kuti akupangidwa mistreat kapena ill treated ndi audio imene si yawo. Thank you so much guys. Malawian Cameras. Bye.